En general la auscultación cardíaca se realiza, es conveniente, cuando uno comienza a examinar el tórax, el pulmón, oír primero el corazón, así sea someramente, para darse cuenta si hay alguna alteración que dificulte el examen respiratorio o lo contraindique. Ya después de haber hecho el examen respiratorio, entonces el paciente en decúbito dorsal debe uno examinar los ruidos cardíacos, recordando que son 4, primero, segundo, que son las sístoles, la apertura, el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, el cierre de las válvulas semilunares, el tercer ruido que es diastólico, que es la fase de llenado rápido, y el cuarto ruido que es protodiastólico o telediastólico y que corresponde a la contracción de la aurícula. Los 2 primeros son los que realmente se oyen. De pronto en los niños o en personas muy jóvenes y a veces con taquicardia pueden encontrar un tercer ruido y en ocasiones el cuarto ruido. Debe examinarse siempre, tanto con el diafragma como con la campana. Y teniendo en cuenta algo muy importante, nunca se debe presionar, siempre se debe apenas poner en tensión el fonendoscopio suavemente sobre la pared torácica, porque el hecho de comprimir hace que la piel se tensa y los ruidos, y especialmente si son ruidos patológicos como los soplos, se pueden modificar intensamente. Los focos de auscultación son el foco mitral, que corresponde con el ápex, el foco tricuspidio corresponde aquí al lado izquierdo de la base del apéndice sifoides, el foco aórtico en el segundo espacio intercostal derecho junto al esternón, el foco pulmonar en el segundo espacio intercostal izquierdo junto al esternón, y el foco aórtico accesorio en el tercer espacio intercostal izquierdo junto al esternón. Entre estos está el área precordial, que es el foco precordial que debe ser auscultado. Habitualmente lo ausculta uno de último. Siempre debe buscar un orden. Pues ya el orden pues no importa. Lo que importa es que los cumpla siempre y no omita ningún foco por estudiar. Puede comenzar con el foco mitral, seguir con el foco tricuspidio, foco aórtico, foco pulmonar, aórtico accesorio y la región precordial. Y luego con la campana, pero acuérdese siempre, sin presionar. Otra cosa importante aquí en la auscultación es el periodo de adaptación a la auscultación. No todo el mundo se pone el fonendoscopio y pone el estetoscopio en el tórax y oye inmediatamente, no. Uno tiene que adaptarse y ese periodo de adaptación para la auscultación varía de acuerdo con cada persona. Y tiene que aprender a reconocerlo bien para poderle sacar la máxima utilidad de este sistema. Debe ser siempre con calma, con cuidado, con juicio,
concentrándose intensamente en los ruidos, porque tiene que aprender a diferenciar cuáles son ruidos respiratorios, cuáles son ruidos cardíacos, o ruidos de la pared, etc. Todo eso tiene que aprender a distinguirlo y a eliminarlos mentalmente para poder hacer una buena auscultación cardíaca. Ahora, todos los fenómenos del lado derecho se intensifican con la inspiración, de manera que la maniobra, por ejemplo, de inspiratoria, auscultar los del lado derecho, después de una inspiración profunda, la maniobra de Rivero Carballo, intensifica los fenómenos tricuspidio y pulmonar especialmente. En cambio, en la expiración se intensifican los ruidos de la mitral y de la aorta. De manera que estas maniobras respiratorias son fundamentales siempre en el estudio de al realizar una buena auscultación cardíaca. Hay otras maniobras como la maniobra de Valsalva y la de Miller, que son un poco más complejas y son una intensificación de las anteriores realmente, ¿no? Y que le permiten a uno de pronto aclarar algunos, sobre todo ruidos patológicos, que son los que más se modifican con este tipo de maniobra respiratoria. Si se desea oír mejor los ruidos aórticos, generalmente uno le pide al paciente que se incline hacia adelante y hacia la izquierda, pero no te apoyes. Un poquito lateral. Así. Entonces acerca la aorta a la pared y eso intensifica estos ruidos, sobre todo de la aorta. Se permite oírlo con mayor claridad.